Dans le village de Tombora, on disait que certaines naissances se produisaient sous la bénédiction des étoiles jumelles. Ceux qui naissaient à ce moment-là étaient liés pour l'éternité, même au-delà du monde visible. Mais cette bénédiction, si elle était rompue, devenait une malédiction. Aminata et Kelam étaient nés la même nuit, à la même heure, sous cette lumière rare. Ils grandirent ensemble, inséparables. Quand Aminata pleurait, Kelam ressentait la douleur au fond de sa poitrine. Quand il riait, ses yeux cherchèrent d'abord les siens. Leur famille disait « Ces deux-là, c'est le vent et la flamme. L'un ne peut vivre sans l'autre. » Mais le destin, lui, n'a jamais peur de briser ce qui est beau. Un jour, alors qu'ils avaient 17 ans, un incendie ravagea le village. Aminata disparut dans les flammes du grand baobab sacré. Kelam, fou de douleur, passa des mois à la chercher, jusqu'à ce qu'on lui dise « Elle est partie rejoindre les ancêtres ». Il refusa d'y croire. Chaque nuit, il retournait sous les ruines du baobab. Et là, dans le vent, il entendait sa voix chanter. Une mélodie douce, triste, venue d'un autre monde. Les années passèrent. Kelam s'installa en ville, loin des croyances du village. Mais un soir, alors qu'il marchait dans une rue éclairée par des lampadaires fatigués, il entendit le même chant, celui d'Aminata. Il suivit la voix jusqu'à une vieille maison en ruine. Une lumière bleue filtrait sous la porte. Il entra et la vit. Aminata, inchangée. Ses yeux brillaient comme dans ses souvenirs. Sa peau semblait faite de brume et de lumière. « Tu m'as entendu, malgré le temps, » dit-elle doucement. « Je t'ai attendu, Kelam. » Entre les mondes, le fil n'a jamais rompu. Il voulut la toucher, mais sa main traversa la sienne. Une larme tomba sur le sol et se transforma en perle brillante. « Chaque fois que tu as rêvé de moi, » dit-elle, « je chantais pour que ton cœur se souvienne. » Mais la lumière de son corps faiblissait. Aminata lui expliqua que le chant était une passerelle fragile. Si elle restait trop longtemps, elle disparaîtrait à jamais. Kelam tomba à genoux. « Alors emmène-moi avec toi. Je ne veux plus vivre dans un monde sans toi. » Elle posa sa main translucide sur sa joue. Les âmes jumelles ne se rejoignent pas dans la mort, Kelam. Elles se retrouvent dans la mémoire du cœur. La lumière s'éteignit, ne laissant que la perle sur le sol. Kelam la serra contre lui, et le vent se mit à chanter. On raconte encore que, les soirs de pleine lune, au bord du vieux baobab de Tombora, on peut entendre deux voix s'entrelacer dans l'air. Une mélodie si belle qu'elle fait pleurer les esprits. Certains amours ne se vivent pas pour être vus, mais pour rappeler que même la mort n'éteint pas la lumière d'un lien vrai.